Eisiau chi ddechrau fod bach o lwch. O lwch, so eisiau dystio chi. A nwch chi dystio sgwydau. Ysgwydd math yna beth? Wel, os mae Zonda yn hapus i cael ei gwneud efo nhw, nawn ni, ond os mae ddim, gawn ni jyst fatha... Na ni gymryd... Dwi ddim yn meddwl bod ni angen... Jyst o fyma i lawr. So, dach chi'n jyst gallu gweld ei ddwy'n efo mynd trwy'r... Dwi'n meddwl bod yn syniad da os ti'n cael fel shot o tu allan yn gweld i fewn. O ochr, jyst fel, neu tu ôl fi. Hwnna'n cool. Mae Madison yn mynd i fod yma, cael y llun gyda'r hwn i dal ymlaen heb i fod yn winner. Mae'n rhoi y llun yma, os mae allan i ti'n dal yn mynd trwy weld ei gwrdd. Mae hi'n edrych ar y camera, mae'n mynd ar close-up ar ei fynydd. Tynnu'r hwyd a dechrau close-up. A mae'n troi. Gael trwy. O'r inside.
Action.